¿Por qué mi auto vibra al frenar? Pon mucha atención porque esto puede ser peligroso. Primero revisa si los neumáticos están desgastados o no alineados. También revisa si los discos de freno están deformados. Unas pastillas de freno sucias también producen temblores. Por último, un quélape deteriorado puede ser la causa. Envíale este video a tus amigos que tienen un auto con temblores.